fud ar ras rih cátanát. I nó fágam an Malaysia le haig Vietnam. Tarlum agus mé ag seola an nóir ag Cathair Ho Chi Minh. Fáilte go Cathair Ho Chi Minh! Seo í an áit firfa chun má am in Vietnam a chosnú an seo in Ho Chi Minh. Firfa. Tar éis risa bhí má céad den éir blasta Vítneamach agam. An bhd an dar gcionn thosaigh mé ag taiscéala sa chathair olmhór. Tá sé mo céad lán an seo i Vietnam i Cathair Ho Chi Minh agus tá sé chaotic, tá anna cuid ar siúil an tower fad. I gcónaí tá anna cuid ag tarlú ach is íomhig le mé. Tá an Cathair seo cóganóthach ach tar éis Kuala Lumpur agus mar sin de tá beagáinín taithí agam ar inis ach tá an áit seo bhd níos mó ná sin. Seo é cad a bhíos ag súla agus mé ag teacht an seo go dtí an áide hir heas. Seo é an atmosfér in a rá ag súla chun an iarna rá agus tá rud samú le feiceáil ingach ile trú. Ar fad. Ar maidin thosaigh mé le bricfásta íomhing ag mar brúna hóige tá siacán acu ar an díon. So bhí bricfásta agus café coco agam coco agam an san agus bhí sin den sco. Ar maidin tá mé actually ag dul chuig muséum a bhfuileann leis an goga uafása go bhí ar siúlan seo leis na Stát Aontaithe the War Remnants Museum. So is tócha go méid sé brónach, go méid sé dá rire ach tá an piasa sin stair tácht den cultúr an seo agus dála mé faoin goga sin nuair bhíos ar scoil bhí ar an stair universo bhhailm níos mó álam faoi agus an sais mion a bhíon ag na daoine an seo a Vietnam ina le inis. Tá mé las muid an muséum inis, muséum an coga, the War Remnants Museum agus tá an dír chun dul seach ach tá is agam go méid sé dachar chun fáilm níos mó faoin na rudí seo ach tá sé riachtanach ceapan comán nóir tá tú ag taisteal chun stair na tíre a álam agus a héiscint beagáinín. Tharla anna cuid don coga seo an seo i Ho Chi Minh bhí sé cótáach nóir bhí an tír seo scartha idir an taobh heas agus an taobh thuaig. Anam níoch an Cathair tar éis fearr Ho Chi Minh cóma a bhí duine a bhfuineann leis an gomanachas an seo agus bhí sé sin i gcuine na Frankis agus nuair dág na Francach an seo. Sin nuair a tharla an aibh is mó agus sin nuair a tháinig na Stát Aontaithe as seach an seo. Tá sé dachar a chur a bhacail cé cópíonmhar a bhí an cuairt seo ar an múséum. Go háirithe agus gacrad atá ar siúil ar domhan faoi láthair. Bhí an cuid is módas na chiomhána rósúita fiú a roinnt. Tá mé buin tríle inis as ma céad bála de fo sin an béle tá anna catínta an seo fo tá sé cosúla pad tainn an téann agus mar sin de tá mé ag tanú go mór le sin. Ok, buin mé tríle seo? Oh mia, tá sé go háling. Tá like coriander ann agus féar seo. Tá ma caranú a Maggie an seo agus tá sí in data behind the scenes. Behind the scenes le cátanát. Tá sé go háling. Ok, tá mé chun an é seo ithe go hán topic ar fád mar tá ochras an deodarm. Ihe den néir tailig a bhís an ihe sin ag an rúna hóige áit a dhearnamar rollaí airg. Ina dhéag seo cúmar amach le haig roinnt calúrtha ihe hána. Tá mí den muid faoi láthair ar feadh ihe hána sonna díobh go léir. Tá an áid plódathe. Ní raibh is agam go raibh rud mar sin an seo ar siúil an seo in Ho Chi Minh ach ihe hána tá sé mór an seo.
Tá mé an seo in nómh las muid a bharga ben tan Countess na Margaí is fearr agus is mó an seo. Tá siopadúireacht le feiceáil an seo, so féic mé de sig. Tá sé allmhór an seo, tá anna cuid le feiceáil. Neadar conas nó caihan nó cá bhfuil mé chun tos nó. Níl an fiú ag lurgéin rud go speisialta. Just tá sé smúil chun eáil ar nos. Wow, anna cuid ar siúil an seo. Is dócha bhfuil sé go das an seo mátá rud go speisialta a go gur bhála níl aon rud actually féic an anna cuid is na rudí mar an ggéana. Tá uradóir, tá café, té, mil seán, mil seog, málaí de haiségant, níos mó uradóir. Níl am chun éon rud áil an nómh chun íarna ra agus tá sé teann seo níl éon airchan an seo so woo! Tá mé chun dulgadtí an céadát eile inis. An cultúr café an seo I Vietnam agus go háirithe an seo I Cathair Ho Chi Minh den céad sco. Tá anna cuid café timp na háite, tá sé saor go leor thart ar euro nó €2. So tá gná café róta gom an seo nómh ach is féidir leis café nó coco áil, is féidir le café le uamh áil agus ní raibh sé gom go fóil ach beg cínta agus chunig mé an nómh comá in áit éigean café le salad. Bhí ceapan go déon na gáróid sin le chéile ach bunig mé trí las cínta ach tá an teas an nómh go hanis mar is gná catá nu an seo so sláinte. Agus tá an café loidir. Perfect. Tá mé oscóir de Countess na Ferganmh is cáúla an seo in Ho Chi Minh, seo é an ifig an fish agus caiig mé rá gur bé an ifig an fish is galántaí a bhecha mé riamh. Tá stíl na Francaigh an seo, obviously tuiscraibh na Francaigh an seo agus tá an stíl fósaim agus trasna an bóthir tá ord aglas an seo. Notre Dame an tanam atá ar ceapam. So ord aglas Catholic agus tá an príomhpáirt faoi tógáil for air ach tá sé fós simúl chun eáil. Tá mé an seo ag an ifig an fish inmh tuisgur tagan anna cuidas na trosa thuirí an seo ach ina cheanta sin tá mé ag taisteal inis le níos mó ná 3 seachtain agus scríomh mé cóirt a fish de mo cháide de mo cheáileach agus bhhailm iad cheola. So rocking mé seachainis agus cíhéigh mé conas é sin a dhéanamh. Tá anna cuid níos móna ifig an fish ar siúil an seo. Tá trosanna le díal, cóirt a fish, souvenir, tá marga beag. Anna tros a thuirg de ach go deas agus Ho Chi Minh saolann sin darnóig an fearr é féin. So fuair mé na stampi, caiigh tú gádas na ceann buí agus ceann amháin dus na ceann deara go chuir ar gach cóirt a fish. Tá mé réig! Lads, tá an BIA an seo in Vietnam. I bhfad níos slán túla ná in an Malaysia ceapam. Tá gachrod le taithí nó glasrí, tá glas in hach béla is málam sin is bralum noodles atá an seo agus na spring rolls comá tá siad. Perfect. Tá siad frippa comá. So tá noodles, bean sprouts, letiche, cúpla rud agus anlan spísreach spráil mé sin. Raigh mé an rud ar fad isteach. Tuis go cuireann sé níos mó flavours leis agus tá rud sais crunchy an seo comá just an rud ar fad agus gach béla an seo. Slán túil, blasta, agus firfa. Anias, agus stair. Bhí sé seo agus sú €3 beidir? Stair galore. Go ginearálta bhí an BIA go háirithe an bíon vegetóireach do chreata, mar bhí an caifé salan ag an rúna hóige.
tá sé fíor aisteach dom féin a bheith cófad ón baile agus go fóil go mbíonn an Eaglas Cathairach seo agus an clogín a gléach agus mar sin de. Tá sé anna cóngracht an bhaile nó braham anna cóngracht an bhaile leis na haglas cosúla seo timpeall Ho Chi Minh. Ní raibh ag súla sin. Is dócha go bhfuil sé ón tionchar a bhí ar na Francaigh an seo. Okay, so an BIA an seo mar dúirt mé hana tá sé do chreite agus in nuamh tá míad in áit le Michelin, well ní réalt ach de Haisagans. So tá an fiol seo a go agus is jóca just go gcuirg mé seach san uisce é mar tá an uisce beartha. Cíimiid? Okay, go bra, jazz agus tá ó seo iad na noodles. So cúirg méid sin is seach ceart go leor. Oh yeah. Agus tá onion an airg a gom. Oh, níl sé bubbling a hiile. Níl is go. Just cúirg mé an radish. Go léir is seach mar bhhalam. Oh yeah, tá sé ag obair. Oh yeah. Níl sé báint airg a hiile. Buchas le dia sin mar íol a níos. So yeah, beag mé ag cuid teacht na bhás seo. Bhí go leor margaí bia sa chathair freisin cosú leis an gceann seo, ben ní street food. Tá an sú olmhór seo agam seo sú siúcracána an a village ach an a dheas cuma agus déintear go cócúil é, tá sé anna nabh gnách. Cómór dó. Tá bhd an deirlach an seo I Cathair Ho Chi Minh. Tá mé ag buint tríla as café Vietnamese eile agus seo café uff. Now sin gá rud nach déan le chéile le gná. So cíimiid inis. An bhfuil sé mixta go leor. Fanta. Tá sin dath actually, tá sé an a village ar fad cosú le café eile don seo ag tá sé stiff ní rud éigean. Is mála mé. Tá an cultúr café seo mar dúirt mé hana féin do chreite. Seo an rud gur bralam faoi Ho Chi Minh, Cathair Ho Chi Minh. Ní bheoh is a go riamh cadtá chun tarlú. So tháinig mé ar cúpla duine ina raibh ag immert badminton agus bhí sin go bra agus is sin chunig mé daoine ag immert badminton lena cos. Mar seo agus bhí sé cosúla hackíach an a himúil agus thosaigh mé ag leirt leis an ceanara an seo agus thug sé beagáinín ólas a gom faoin gléthe sin agus rinne mar clochta le chéile agus bhíosú fásach. Yeah. Sure, yeah. Me? Okay. You take left or right? Right. Always inside. Inside, okay. Right one. Okay. You aim in the Níl middle. mé go bhrófa. Tá mé fásach. I'm no good. Hi. Bhí sin níos fearr. Well, where you from, right? Yeah, from Ireland. You know Hacky Sack. Yeah. Well gach aine sin deire leisma am an seo I Cathair Ho Chi Minh for réir. Bhí mé an seo le 5 lá is féidir leat é dhéanamh it níos lú ama ach tá gá bhí agam an seo in Vietnam so tá mé ag tógáil na chuid ama. So an príomhrud an seo ceapam in Ho Chi Minh ná an stair. Tá an stair agus go háirtha stair a bhaineann leis an goga cótácht an seo. Is áit fuirfa í chun de chros in Vietnam a hosnú. Tuis go bhfuil an cúlar sin a gos an sin. Má déan tú go dtí an muséum sin War Remnants Museum agus an palás an seo, palás an nabhspláchas agus cúpla rud eile mar sin. Má dhéanann tú na trosanna le go dtí na Cúchi Tunnels agus Mekong Delta cóma beag níos mó cóhecht a gut don tros ar fad an seo a Vietnam. So tá mé anna hásta leis an taim a chat mé an seo agus má tá fánairt na trosanna le sin a eáil Cúchi Tunnels agus Mekong Delta tá fi an déanta a gom ar sin ar mechanel bear like Kate in the place. So check all é sin amach. Agus go dtí an céad áit eile. Slán libh!